Bwairire, kemonto nagokara. Tebango. Mbuyande. Aye bono nagokire onye naye nanyora. Naye ora, ndi kwanyorete egasi. Gasi noo mbwate mbwatererete tu. Gaki bono, obwaterete igo torarikwa? Nindikire, this is my office, bono eye nere ofisi yane. Gaki kemonto rende tokoiraneria bo, inki? Eh tiga nkoroke nasi tu, tingoroka kemonto oranyore torabatebi rieta riao, inki ng'igwete bobe omobere. Okori naende egetabu ogotorikera? Kemonto gaki, kaba serious na egasi yao, ng'igwete bobe omobere, ng'aki ngokora? Ekegocha. Ng'igwete na ekeuno kegontara omogongo, naende eke kiacha kiambete egekuba, naende bono nacha naigwa riberera rinyinge rikong'ichera omobere, rigontubokera. Naigwa ebiaga ase omobere omogima, tindamanya nshida ki eywo bono, nayora, bono timanyeti nshida ki. Bono inche omanyete eki ng'ende ngocha nakane nonya na egasi eye yane, egento ekebe. Omonto amanyete pi omochando abwate nobwo oborogi, omanye gocha Gaki nyagetari. aye obotari borogi keuno nkianya koba borogi baba. Emechando y'aborogi, okoirera omoganga, gose omopastor agosabere. Yaya, tiga Ebinto nagotebi, bibere. Torochi, ekiagera nacha aa, nkorarwarigwe, chuna ekeuno, naende ne riberera na ebinto bia nyagitari gaki, tari bia boganga. Ebi'oboganga nkobimanya ore okobimba ebi. Riberera nebiagaso obu, gende omoganga gose omopastor agosabere. Gaki otagwancha ondwari kwarigetwe osoe gotoiraneria buna otagete. Naki bori tagofuria akorokwa Furi ne Kwamboka. Rita ritang'ani neria kabere. Ritang'ani inche ndiri rimanyete gose Ekebande. Y'ekebande. Kwamboka mokobi. Ntange ekebangeri kiao nde buna Kebande ti ekebande nyagitari nare koreta. Omonto gaki nabo okare iga yaani narigete Next. kwarikirwe egere otokonye. Next, ngoseri, tingohudumia. Yaya tonseria onserie ngese eye nese ya serikali tingogostaki. Onserie nyagitari ya serikali noe baba. Omanyete omosacha oro na oro omonene bwe nyagitari Gaki bono ogotakuna risakara iga baba tari bobe naende noe king'igwete bobe tiga ndairana ngobe. Kwamboka ng'o? Mokobi. Mokobi. Ntange ekadi. Ekadi yaya, ekadi nkoreta narenge gose ninwe mokong'a ekadi korwa. Egetabu kaikera. Egetabu timbwati gose natebetigwe nyagitari buna iga oirwe okoegwa mpaka kera egento. Egetabu mia tano, ngareta mia tano. Mia tano enyagitari ya serikali, motoete gotoriera gaki? Onye gochete nabo okoenda ka. Ng'ende ka naki? Rora tinkura igaa. Enyagitari ya serikali ng'o ontebi ng'ende ka? Onye ngese nenyagitari ya serikali? Amariogo gakoretwa enyagitari ya serikali abanto bahudumiwe. Ontebi nankoe mia tano chiaki? Egetabu. Egetabu ki gekogorwa mia tano ense ekorwa naiboretwe? Tokondikera rende tokondangereria omodoctor oria ankonye. Manya togere egasi eye ekoruke. Inche nanye koigwa nyagitari ende yonsi egosabu getabu 500, eyio nyagitari ki? Nyagitari ende yonsi nkogenda nkoegwa ekadi korwa oo. Inche egento ngoteba na amarwaire ane na nateba buna ng'igwete naigwa chintatare na egetabu naenda ka. Igo nabo bwanchete korarwara. Nkorarwa ng'o otari korwara ense Igo ehobi yago nokorwara. Ng'o yaya narabere emiaka ebere mbono narwarire. Ekorokana bwanchete korwara sana kware Nanya nyasae. korwara, korwa narwarete nkare. Kei. Ekero gwateba oigwete. Ng'igwete ebiaga ase omobere ekeuno gekombeta ne riberera rikong'ichera rinene rigoika riatugoka bosa igo. Timanyeti Ebiaga ase etari risami riagotarerete. Risami, bono ng'aki ntabimbeti risami ng'aki bono mokare iga mwarigetwe motaramanya nonya ninki? Ebiaga ase naki rende. Ngwachiete training ende yonsi y'obonyagitari? Ebiaga ase naki rende. Omanyete tonya kong'irania magega mpaka Ebiaga ase manya enchera egesongo ninki? ng'igwete tari ere oigwete aye ne risakara ndoche Ebiaga ase gwatokunire. ase egesongo ninki ase tinkorika kegusii. Chikunakuna. Eke negeswaeri. Inche tinkomanya bono. Tinkorika Kuchikunakuna. gento kere egeswaeri. Egesongo nkorika. I am yagaring here when I am tired I am kororaring the When you are? tired sickness I am the kororaring like this. Igo ndike kim tainga erita nkorika. Kororaring Kororaring. koyagaring. Okay. Koyagaring. Like this. Aya, naende ekende, Ekeuno. ekeuno egesongo, There is something is dungaring here. eki When I am negeswahili. sitting. Dunga negeswahili. Dunga ase Geswahili. Eh, dunga beach. Ng'aki rende togontebia? Bono inche timanyeti naki intete ong'ente ndike. There is something here. Kiagokora kio. Walking. This like this. They come here and they going here be the mogongo is. Aye baba, egwacha gonseki gose gontebia buna obwate emechwano. Kogoseki ki bono? Bono nki Kwanza ekio egotaiyo ase ogokwana? egesongo. Ekeuno nki ekio ogokwana? Ekeuno ninki? Kitu inanidunga. Otentebi. Kitu Eki inanidunga. negeswahili, eri riruba eri eritore totagete torike egesongo. Limoni. Eh? There is a limoni here. Obwate edemon? Limonia. Eti? Limoni. Ntari naki ego pneumonia? Eh. Naki kwamanyete pneumonia? Limoni. Aya, nsipere ringo. Riya igoro. Ri. Eri. Aye. Lakini bono tiga narakoborie omosubati oyo gaki tiga nakoroka omosubati. Egwacha kong'igwa gose ninsomete gose egwacha kondwaria. Oborwaire bwabo ntete komanya. Orantebie Ekero ebinto omonto pneumonia. orantebie ebinto bia oboganga naki nkorika. Limoni neri oboganga? Koyari koyagaring neri oboganga? Oborwaire bwa ekeuno bokorokwa pneumonia, tari pneumonia. Bono pneumonia intebie buna nkorika ase egeso ege Ri. Pneumonia tari ri. Pneumonia? Eh. Ni ni Mm. ni I m ni nia. Inche bono manya nkongechi more. Ebi nabio omanyete efatari onde es- es- enyagitari eria okorwa chibesa. Naende natebiwa buna china chaefunga anga. Bono amang'ana ya abaiseke buna aba barikire barikwa chusi iga bagocha konya gonkorera igaa, Aya, ebi tintageti. sawa. Alafu nkinyare gwateba okoigwete. Tingoteba ti iyaga iyagaring'o na limoni. Alafu kende kende naende. Warm, warm in the bossy. Omobere ogocha kwabera ase omogaso. Yaya omogaso ng'aki ndabere. Warm in the body Oh, when I am riberera sitting rinyinge. or I am walking I am feel warm Alafu in my body. okay. Mwago oborangeti ogotumeka nirengo obogorete. Mbori bwa 150 oboke. Bono tiga ndakoborie, omonto kwagora oborangeti obobe, kwamanya gochia nyagitari oegwe eriogo. Inki batagora oborangeti obuya? Nkogora baba ntabwati besa gaki netondo ngotonda gose neborangeti ngokorera ense eye. Bono naye ontete ontebi because inwe mogocha gocha toichoreria chinyagitari bosa. Iga nakoboria baba, Eh. orikire omanye oborangeti omonto akoebisia gose orikire orwarie omonto? Ase eng'encho ye Aye eacha riberera yago enene, gose neye okondwaria? Riberera eri nario riagera nabe oyo, inche naye ngocha koboria Ing'a igoro ya bono. chintetera tiga noborangeti bwane naibisirie oyo nomwaka osaba. Oborangeti bwane Naki inki okorwa bwagokora? naki okweyageria? Mati omwaka osaba naki okweyageria? Oyo noro omochando. Moiso onde nansete koyagi baba omwaka osaba ango nagotai Eh, naibisirie bono oborangeti oborangeti. noro bwaikire bwarosire. Na omobere ogo orosire. Bono ng'a advice naki ngokora omonyagitari. Ogende ochenchie oborangeti obwo bwago Bono rende gingochenchia ntaranyora besa naki ngokora baba. Ebisu nonya Chua amato. kari imenyerete Ebisu nonya nkoto amato. nkonyora emi natonda. Ebisu nonya amato. Nobwate nyomba ebichanchabe chiango otari kobeka? Mbegete mono epira. Bibutorane igo Ebinde nkabeka osona nse sone. buna ntabwati omoito naende Bibutorane nari osona nkorarera. sone. Lakini Ala ase obweng'e gaki karandikere ong'e amariogo ng'aye nonye na epenado nkanye oriberera ere. Ango kwanya gocha nyagetari ere rende ndigerie efaili record yao. Yaya korwa nachete nkare. Lakini norigete aa. Nindigete ee. Lakini kero Kwamboka. nachete na oborwaire obong'ao. Ee. Kwamboka. Kwamboka Eri mokori. na yaya eri nare korokwa kwamboka nyabigege. Kwarwarete bono oria. Yaani kona ori na oborwaire obobe. Ng'aki ogoseka iga baba? Ng'aki ogoseka iga? Kwani kona ori ekero kona ori ande. Kwani Nomwari kwamboka? bwense. Ekwarenge riraya. Ng'aki ogotwara bono oria? Kona ori baba necho naruseti tari Abakora, abakora, tari cho. Oyo nomomaraya. Intwe rende nyagetari ntwateba ntori korwari banto bagokora obomaraya. Bono igo kwandora ne riraya. Egekono oria neye oyakare. Bono saii nkonorie ndi? Eh eh, ingo ngaki njakorete iga etabi Oyo nerieta. ondwareti nandwareti, naye ndwari buna nkoiyagwa. Tinkwarwareti Yeso nakorwari Kristo. natenena naki? Narachenche oborangeti. Borangeti tingochencha onye nabio imorikire iga, aya namang'ana aya ngoikinde ase matiang'i. Bono onye tori kwebisa oborangeti eki ntitokore. Aye baba tiga Eki ngotebi iga, ntitokore. tiga ngotebi iga, Bweya bweyagi aye chuma mbakoni. ogocha chi, Ah ah. nkonyora ore na inche ninche ngocha Ntete gokorwaria. bweyagi mbakoni aroke. Oche bono Lakini tokwa. Noroche bono iga, monto mo toiyo mogochi konyora enyagitari, gose chibesa chiaito nachio chikobaakana. Osoe gototebia buna omanyia Nkorwara ng'erwari, Buna narwarire nkorwara korwa ng'erwari. gocha gokumia ore bono buna ogokumia. Ntete Ngokwera tiga bweyagi. kingoiyagi. Osoe Ntete. komborera ngotebie okoyagia ase egesongo. Eh? Gaki baba. Ntete bweyagi Egesongo oniaroke. otagete gose nokondwaria? Bionsi. Nko nkora nkora baba. Eh? Nore tingoiteria obesi mbo naende kwansa oranyore torikiri, oire egasi obwaterere onyore chibesa osoke. Bono riga ero njabwenete. Ntigane baba aye. Eh? Inchu nkorwari. Omonto gakonire bono nere nyagitari ago takorire omopastor amosabere. Nari. Observation. The client is very rude and is just an attention seeker. Signed. Nakore emeremo tiga ng'ende.